Og þá komið að 9. lið á dagskrá, það skýrsla bæjarstjóra og til máls tekur bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Þetta sum sé skýrsla bæjarstjóra frá 4. desember síðastliðnum og til dagsins í dag. 4. desember þar var ýmislegt í gangi en ég byrjaði daginn á því að undirrita þjónustusamning við Hafnasamlag Norðurlands, fundaði síðan með fulltrúum frá Enor komandi endurskoðun og hlustaði á kynningu og niðurstöðum starfsmannakönnunar hjá starfsmönnum Akureyrarbæjar. 5. desember þá tókum við upp nýliðafræðslu sem mannauðsdeildin heldur utanum, en tilgangurinn að fræða nýja starfsmenn Akureyrarbæjar ýmislegt viðkemur sveitarfélaginu. Þennan sama dag ávarpaði ég jólaformannafund IBA, en á þeim fundi þá fékk IBA gæða viðurkenningu sem fyrirmyndar hérað ISÍ. Að ræða gæðaverkefni sem snýr að íþróttastarfi og þetta alveg sérstaklega gleðilegt. 7. desember þá fékk ég heimsókn frá þýska sendiherranum Dietrich Becker og átti við hann gott spjall, en daginn eftir opnaði hann sýningu í listasafninu sem byggir á sögu þýskra kvenna sem komu til landsins eftir seinni heimsstyrjöldina. 10. desember þá áttu við Halla Björk og Gunnar Gíslason samtal við Grímseyinga þeirra sýn á framtíðinni inni. Og 10. til 11. desember þá var nú þannig að óveðrið sem gekk yfir gerði það að verkum að ýmis starfsemi sveitarfélagsins var ekki með venjubundnum hætti, enda erfitt að komast á milli staða og var almenningur hvattur til að halda sig heima. Ég vil fá að nota tækifærið og hrósa starfsmönnum umhverfismiðstöðvarinnar og verktaka þeirra fyrir sem við eigum viðskipti við varðandi snjómokstur og fyrir frábæra vinnu. Þessi hópur vann fumlaust við afar erfiðar aðstæður. Og þann 12. desember þá undirritaði ég afar gleðilegt samkomulag við UNICEF þess efnis að nú Giljaskóli og Naustaskóli svokallaðir réttindaskólar UNICEF, og það líka gaman að segja frá því að við nú á lokastigi innleiðingar verkefnisins barnvænt samfélag og á undan áætlunum sem við gerðum, og UNICEF sérstaklega ánægt með þá vinnu sem hér unnin. Í gær þá funduðu bæjarfulltrúar með Sigurði Inga Jóhannsssyni, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra vegna Akureyrarflugvallar, og gaman að segja frá því að nú komin í loftið yfirlýsing frá honum og Þórdísi Kolbrúnu Reykfjörð Gylfadóttur, ferðamálaráðherra, þar sem tilkynnt að stofna í starfshóp og til uppbyggingar á Akureyrarflugvalli. Og í morgun þá átti ég síðasta Grímseyjarsamtalið og nú framundan að fara yfir það sem hefur framkomið í þessum samtölum og áætlað að halda opinn fund fyrir Grímseyinga þar sem við ræðum stöðuna og framtíðina í eyjunni. En ég vil nota tækifærið og þakka ykkur öllum fyrir frábært samstarf á árinu sem að líða og óska ykkur og fjölskyldum ykkar gleðilegra jóla. Það bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir lokið máli sínu og þetta ætli fara ekki yfir frekar fyrst þarna. Eftirtalda fundagerðir lagðar fram til kynningar. Það afgreiðslufundur byggingafulltrúa 5. desember, bæjarráð 5. og 12. desember, frístundaráð 4. desember, fræðsluráð 2. desember, stjórn Akureyrarstofu 5. desember, umhverfis- og mannvirkjaráð 29. nóvember og 13. desember, velferðarráð 4. desember, og þessar fundagerðir má nálgast á heimasíðu bæjarins, og þetta síðasti fundur bæjarstjórnar á þessu ári og ég vil því nota tækifærið og óska bæjarfulltrúum, starfsmönnum og fjölskyldum þeirra, Akureyringum nær og fjær, gleðilegra jóla og farsældar á nýju ári. Og þá hefur bæjarfulltrúi Sóli Björk Stefánsdóttir óskað eftir að fá að taka til máls. Fyrir hönd bæjarfulltrúa þá vil ég óska forseta og fjölskyldu hennar gleðiríkra og friðsælla jóla og þakka fyrir samstarfið á árinu. Takk fyrir það. Og þá segi ég fundi slitið klukkan 18:34.